Naing masuk mahita, tupar minggota, martang yang nahohom mahita. Amin. Kuria nahina holongan itu hata, nueng sahat hita nueng tu minggu Advent parjolo, ima hobbas pangaradeon di hita managam haroronit Kristus di ari parpudi, na digobarhon marhite lilen violet, alani i kugalak hima lilinon, tanda ni pangaradiota manomu-nomu raja ni hadameoni. Nueng di bagasan lasni roha mardongan mauliate, pinasahat matabe tuhamu, selamat Advent ma dihamu saluhutna. Ganuk bongot hita tu Advent, ditogu-togu do hita tu pangarimuon ni mangolu, laos tiki parpuasaon do Adventon di halak Kristen. Mana kasih diri dohot paubahon roha, asa hobar tu lomoni rohani debata, imana digobarhon marhite borna ni tutup langgatan, dohot lilin na violet. Roma hita tu jolo ni debata sitopa hita, bongot mahita tu bahalna marhite-hite hamulyaoton, tapuji ma ibana marende mahita.
hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia na tumopal langit dohot tanoon. Amen. Paboa hamuma tu borusion, idama nungaroha tuaon nami, idama ihutu ibana do upa silehononna, jala pamolosonna di jolona. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan, natu mopa langit dohot tano, inorhoni asini rohamdo umbaen sahat hami tu taon huriana imbaruon, lehon matu huriam HKBP sa distrik 8 DKI Jakartaon, tondimna badiai dohot hamuleon sianho, asalam rarat jala ganda harajonmu di tonga-tonga ni hamion. Sailehon mahiras ni roha tuana posom maka tahon hatam asalam denggan huriam marhite siani. Pargogoi mahami manguloi ho di bagasan hapor siaon na toktong, asa manahan hami sahatro di ujungna, marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, imana tar surat di Heber 12 ayat 14. Rikoti hamuma asa mardame hamu tu saluhut halak, huhut asa badia hamu, anggosoi dang adong idaota Tuhani, rap mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon patik nai. Di bawah
Topo tima dosa tanah godangi tu adopani debata martangiang mahita ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan para siroha nasomurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa nadangolon rotu joloni baha bangsa habadiaonmui manopoti jala menganggukon dosa nami. Matsai jojot hurasahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahena nami naroai dang huhahlongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang doson diri nami hubaen hami dibaheni tamadori masmu jala uhummu hami tuhamatean saleleng ni leleng nai alai nama porus mahami nuaeng tu asini roham o rajani hadameoni mangido sian nasa rohanami asesa ani dosa nami saluhutna sai urupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham raja ni hadameoni si pangolu hami dohot alani guarmu nabadiai ale Tuhan sai asima roham dihami halak nadangolon amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata mutsat pe akadolok jalahu mutal akarubean alai anggo parasini rohaku nasotupa mutsat sianho jala badani hadameonku nasotuma tupa humordit ninna jahoba si asiho pasangapon ma di debata na diginjang. Hatani debata turpuk ni ari Minggu Advent parjolon imana tar surat di Matius tolu ayat sada sahat 12. Dungi dilaon-laon ni ari hehe masih Johannes Pandidi marjamita di halongonan Judea
Ibana do na pinaboa ni panurirang Jesaya, ujuna ni dokna, suara ni naman jauh-jauh di halongonan, pature hamuma dalan di Tuhani, pahornop hamuma si dalananai. Dungi lahoma pangisi ni Jerusalem manopot ibana, songoni dohot sude halak Judea, rodi salhut akan nama ringanan di lambung ni Jordani. Alai dinani idana torop parasi dohot sude saduse manopot pandidionai, ninnama mandok nasida, hamu anak ni ulok, isedo nama ngajari hamu pasidikon rimas narosogot, jala sotung didok hamu di bagasan rohamuna, si Abraham do amanami, Aihudok matuhamu tarajadihon debatado anak di si Abraham sian aka batuon. Ia ahu aek dohu didihon tuhamu mandokon parubahon roha. Alai andul gumogodo na rosian pudiku, gari mamboan sipatuna hurang tamado au, didihonani i dotum hamu tondi parbadia dohot api. Ima sahatna martua doakan natu mangihon hatani debata jalan neopeopsa. Amin. Tidakon maha porsiaonta songon nahina tidakon idongata saha porsiaon disandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo nasu hatu dosan natu momat langit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tibuhon ni si Maria naga begabean sian tondi parbadia andorang sahubuan ido tuhata natu maon na bernit di panguhum ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang natua tubanu toruo bunditano namulak mangolu di aripat kutuhon nama naik tu surgo lahundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogona sohatu dosani isima ibana pamie mamulak sogot tanoon manguhum halak na mangulu dohot nama au porsia ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namandok
mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Abigema tikting minggus hadarion. Tabi kema tikting ni huriatta di bagasan mingguon na parjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu apen parjolo do topik raja ni hadameon nanang roi sian Yesaya 10 sada ayat sada 110 na paduahon pelat tujolo. Sadarion minggu 27 November 2022 patupota do pilihan khusus tujolo. Lau mangurupi dongat tanah hona mara gempa di Cianjur. Di hari Minggu 4 Desember 2022 patupota do pilihan tujolo lahu tuha perluan komite HIV AIDS na patuluhon ruas natabba. Mamukka sadarion Minggu 27 November 2022 gabe ruas ni Huria HKBP Mampang Prapatan keluarga Budiman Sibolon dohot inangi Riama Boru Simajutak dohot 2 yanak nasida bawa. Alamat Jalan Ragunan RT 4 RW Sada Kelurahan Ragunan Kecamatan Pasar Minggu. Nasida Pidasian HKBP Jumatakar Resort Jetun masuk sektor 4. Pinangido ma asa jongjong nasida satokit di hudulanna. Mau liate. Na paupaton parmingguon variatif HKBP Mampang Prapatan. Sadarion Minggu 27 November 2022 pukul 10.01 nasidung di patupado parmingguan variatif di gereja HKBP Mampang Prapatan na palimahon Bajar Naposo. Sadarion Minggu 27 November dohot Minggu 4 Desember 2022 di patupado Bajar Naposo Bulung HKBP Mampang Prapatan laho manggohi kebutuhan Natal Naposo Bulung. Alani rap mahita magkepekosa songon dalat mangurupi akayanak kota nguliate ma di pangurupi otak na panopon rapat persiapan Natal kategorial di hari Minggu 27 November 2022 pukul 12 WIB maringanan di konsistori di patupado rapot persiapan Natal kategorial manang sekolah minggu remaja Naposo ina dohot ama Bina botohon tusude ketua seksi Asaria Maddohotisa. Na papituhon rapat Dewan Dohot Seksi Diakoni. Sadarion Minggu 27 November 2022 pukul 12 WIB maringanan di ruang sekolah minggu di patupado rapat Dewan Dohot Seksi Diakoni. Bina botohon tusude Dewan Dohot Seksi Diakoni Asaria Maddohotisa. Na pawaluhon sosialisasi produk Bank Mandiri. Diberitahukan kepada jemaat HKBP Mampang Prapatan pada hari ini Minggu 27 November 2022 bertempat di Gedung Serbaguna akan diadakan kegiatan sosialisasi Manang Open Table produk Bank Mandiri na pasiahon Natal Sekolah Minggu. Obar tu program Sekolah Minggu HKBP Mampang Prapatan 2022 naing paut tama Natal Sekolah Minggu di hari Sabtu 3 Desember 2022 pukul 10 WIB maringanan di Gedung Gereja HKBP Mampang Prapatan. Do tema What we save us. Sian Matius 2 ayat 12. Dot subtema Tuhan Yesus Juru Selamat telah lahir ke dunia untuk menyelamatkan kita dan seisi bumi. Oleh karenanya ASM diharapkan mampu menjadi agen perubahan untuk menjaga kelestarian bumi ini. Obar tusi patupota maaka pangaradeon manang latihan nani dohotan di sekolah minggu. Minggu 27 November 2022 dung sipul kelas sekolah minggu. Dohot Jumat tanggal 2 Desember 2022 geladi bersih maringanan di gereja. Pasapuluhon rapat parhalado parartaon. Di hari Selasa 6 Desember 2022 pukul 10 WIB maringanan di Gedung Serbaguna di patupa do rapot parhalado parartaon. Di pabotohon matusude parhalado parartaon asa sudero madohoti rapoti. Pasapuluh sadahon rapot parhalado. Di hari Sabtu 10 Desember 2022 pukul 8 WIB sahat tunasidung
Di patupa do rapot parhaladu di Gedung Serbaguna HKBP Mampang Prapatan, lahu mengarang-rangi program dohot anggaran tahun 2020 HKBP Mampang Prapatan. Sibuanon tu rapot huria di hari Minggu 10 Desember 2022. Pas 10 hon prenatal na posobulung HKBP Mampang Prapatan. Di hari Sabtu 10 Desember 2022 pukul 10 WIB, naing patupao do natal na posobulung HKBP Mampang Prapatan do tema bersukacita menantikan Tuhan. Joyful, Jesus Holy and Faithful, Matius 2 ayat 12. Dohot subtema sukacita Natal membuat na posobulung HKBP Mampang Prapatan lebih mengasihi dan mencintai sesama seperti Kristus datang ke dunia ini karena ia lebih dahulu mengasihi dan mencintai semua umat manusia. Pasapulu tuluhon padidion nabadia. Di hari Minggu 10 Desember 2022 naing patupata do padidion nabadia. Pina botohon tu sudir ruas ni huria HKBP Mampang Prapatan pidangido matuakan toras na naing mabuan ni anak kon na majalo padidion nabadia asa mendaftarhon ni anak kon na marhite na majalo jala mangisi formulir padidion nabadia na pinarade ni huriata. Pasaplopaton kebersamaan Natal ina Deborah. Di hari Minggu 10 Desember 2022 pukul 10 WIB 1 nasidung maringanan di gedung gereja HKBP Mampang Prapatan naing potupota do kebersamaan Natal ina Deborah dengan tema maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Matius 2 ayat 12. Do subtema dengan Natal Deborah kiranya kasih Allah selalu bersama kita, selalu menjaga kita sehingga kaki kita tidak pernah goyah dalam mencari dan menemukan jalan-jalan kreatif agar karya keselamatan Allah dapat dirasakan oleh sebanyak mungkin orang. Pasal 55 hon rapot huria. Di hari Minggu tanggal 10 Desember 2022 dung sidung permingguan pukul 7.30 patupota do rapot huria lahu manaringoti manang manotopon program kerja dohot anggaran HKBP Mampang Prapatan tahun 2020 tolu. Marhite titingon pinangido matu ruas ni huria HKBP Mampang Prapatan asaroma hita mengadopi rapoti. Bokon marhite surat madapoti pe muse dipasahat tuaka persidohot di rapoti. Pasaplonopon jadwal Natal kategorial HKBP Mampang Prapatan Boima taida diharotas na adong di tabe. Pasap pituhon pendaftaran guru sekolah minggu. Obartu hinarikot ni pakubasion dia kaya na kota sekolah minggu. Dot hasil sermon parhaladu HKBP Mampang Prapatan na dipatupa di Jumat tanggal 10 November 2022 dibuka do pendaftaran guru sekolah minggu HKBP Mampang Prapatan periode 2022-2024. Syarat boy mata bereng di titing jemaat nadong dihita. Lebat na hari Minggu tanggal 15 Januari 2023. Pasap laluhon laporan pelayanan 2022. Tuhamu amanami inanami Dewan Koinonia Marturia dohot diakoni dohot seksi parhaladu para tahun dohot badan audit HKBP Mampang Prapatan pinangido asa pasahaton laporan pakubasion 2022 dohot daftar inventaris huria paling lambat Minggu 4 Desember 2022 asa boy masuk tu berita jujur tahun ni huriata di tahun 2022. Pasap pulusiahon program kerja Dewan dohot seksi 2020 tusude Dewan-Dewan Koinonia Marturia dohot diakoni dohot seksi-seksi nadong di huriata asa dipatupa ma program kerja nabe tahun 2020 di nama nusun program kerja dengan mata parohahon tu orientasi pakubasion ni huriata tahun 2020 ima tahun profesionalisme penata layanan tasusun ma programi marumang matrix nama program sasaran tujuan peserta waktu tempat pelaksana biaya pendanaan jala programi asa dipasahat ma nalu mabat na di hari Minggu 4 Desember 2022 jala dikirim tu email HKBP Mampang Prapatan @yahoo.com. Pada 20-hon Sermon Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin 20 November 2022 pukul 10 WIB maringanan di Sopomar Pikir HKBP naing patupao do sermon pelayan penuh waktu Distrik Walu DKI Jakarta. Pa 20 sadahon ulang tahun kelahiran.
Parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun truas ni huriat tanah ulang tahun di bagasan saminggon. Idok hatani debata di tangan nasiamu doga jang ni umur jala dihabirang na doha moraon dot hamuliaon. Sian poda bidutulu ayat 10. Parhepengon terlampir. Akapelean hamuliateon dot nasing nasojinaha dititingon taidama diharotas acara nadong dihitabe. Songonima titing ni huriat tadi bagasan nasi minggon tuhat tama mamasu-masu. Apa sada marohata martang yang mahita. Debata Jehovah na marhabangsa di banua gijang nahu puji jalahu tadahami marhiti anakmu Yesus Kristus. Mauliate di pasah rohanami Tuhan di saluhutna na pinatupam di ngulu nami. Di loas sohami ali Tuhan marhai pason. Ro mangguhi pangiduhanmu. Maddohoti parminggon nami di bagasan sadarion. Mamuji pasangapok ko mangido panesan ni dosa. Dohot tu mangihon hatam na badiay. Pasu-pasu ali Tuhan saluhut na nahu patu pahami. Paem mali Tuhan nahu patu pahamion. Gabi pilihan na mangulu mo siyan saluhut na hami. Jala gabi las ni roha dia dupammu. Tuhan martangyang dohami diakap si patu paun ni huriam di bagasan nasa minggon. Tuang soni akarapat persiapan Natal. Diakoni dohot seksi. Nang parhalado para taon. Rapot ni parhalado tarlumubi tahe rapot huria. Nanaing pamasaon nami di tiki-tiki na rona li Tuhan. Pasada roha nami. Ajari hami marhiti todimi. Asa saluhut na nahupatu pahami Mabain hadengganod di hami. Tarlumubi di huriam dohot pasangapon guarmu. Atong ajari mahami saluhut na. Lean roha naukap. Maddohoti akka rapoti. Tuhan kupangido hami do. Sianak karuas nami akan adong dinasida talenta laho mangajari kaya nakon nami sikola minggu mangido hami Tuhan tutuhi rohani ruas akan adong kemampuan nasida naolo mamelihod diri nasida laho mangajari kaya nakon nami sikola minggu alahu boto hami doali Tuhan hinarikot ni pangajarion dia nakon nami na di sikola mingguon Tuhan martangyang dohami di Sermon District. Nanang patupon na di sopo marpikir. Lean roha na ukap dia kanamad dohoti Tuhan. Ajari na sida na patupahon sermoni. Asa saluhut na igabihasa ngapon di goarmu. Tuhan martangyang dohami. Dia ka na ulang tahun di bagasan na saminggon. Podo na mangalian gajar ni umur ali Tuhan. Atong pasu-pasu mana sida na marulang tahun di bagasan ngulu na sida. Lihat dinasida las niroha, lihat dinasida akka pitu-pitu nauli na denggan, pasu-pasu dohot keluarga nasida. Tuhan dia ka huriam, dia ka seksi, nanaing petupahon perayaan Natal di HKBP Mampang Prapatanon, mangido hami Tuhan. Asa unang holan na patupahon perayaan Natal hami, alay na porlu do pesiani, huakui hami ma, huboto hami di bagasad diri nami na roho tu portibion ukap roha nami majak koko ay marhite-hite harorom tu bagasan portibion do Tuhan gabi hosi hokop pami dipilih hoko dirim atong liam maturoha nami ganup akaruas orlu ni ringgas ni dohot nadenggan ni harorom di portibion asa marhite yali Tuhan lam husakok kami ho marhite ngulu nami marhiti pangalahon nami, marhiti persauran nami di huriamon. Martangyang dohami ale Tuhan di ruas nami akan na tua-tua, na hurang sikop hahi pason na, malotu ngadong na marsahit di bagasan, hahi pason di bagasan na saminggon, di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ruas mu HKBP Mampang Prapatanon, marpanupak ko ale Tuhan dia kana pinatupan na sida, di na mga lului hamalumon ni pamatang na sida, asa marhite rap boy hami ali Tuhan dia ka tiki-tiki na nang ro rap beras ni roha mamusi pasangapok ko di parminggon nami di ingananon atong saluhut nang ulo nami ali Tuhan upasat tami matuho ajari hami songon na tua-tua ajari hami songon ni anakon ajari hami saluhut na hobar tuaka na pinangidom di ulo nami
Martangnya kami Tuhan, mangidutu ado pami, jumulu sesa dosa nami, asa budu pahami sikop, manang tama di julum di pangiduan nami di tangyang nami. Mga sahon guarnya namu Yesus martangnya kami Tuho, mauliate mariho Tuhan. Amin. Puhut papungu pelean sada A sada B marende mahita sian buku ende nomor 40.
Dameni debatana sumurung sian salut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Tabuk kama bibelta, turpuk jamita di minggu nai baru, di minggu Advent na perjolo, imana tersurat di Yesaya bidu 10 sada, ayat sada sahat rodiat 10, ujahahon ma di tonga-tongata. Raja Nabonar sian peparan di sidapit. Dungi ruar masada tunas siatuk konisi isai, jala marparbue sada tubis na tubu sian uratna. Jadi songgok matu ibana tod dini Jahoba, tod dini habisuhod dohot hapistaran, tod dini panuturiod dohot hagogoon, tod dini parbinotoan dohot biar maradopo Jahoba. Jala halamohononna do hadaulaton maradoppo debata, jaladang manguhum ibana marguru tu parnida ni matana, jaladang manguhum ibana marguru tu nabinegi ni pinggolna. Marhite-hite hati gora tahe uhumonna akana pogos, jala marhite-hite hasitongan patikosonna uhum tuak kana dangol di tanoon, jala marhite-hite batahi ni pamanganna di basonna tanoon. Jala marhite-hite toddi ni bibirna, bunon na halak parjahati. Jala hati gora do hohos ni gotingna, jala habonaran hohos ni akna. Disima maringa gopul di labung ni biru-biru, jala manggopang babiat di labung ni habing. Jala tapak do anak ni lobu, babiat do pinahan na pinamokmok, jala danak na mekmet marmahan na sida. Rap majapal malobu doh babiat, jala tapak modom akka anak nabi, jala panganon ni singa duhu songod dorbia, jala poso-poso marmeam-meam di labung ruang ni ulok dari, jala danak nabura sirang susu mangarorohot tangan na turuang ni libe, dang be majahati manang mangago nasida di sadok dolok habadiokku. Aigok parbinotoan ni Jahoba tano osogot, songon aik nilau mangilikupi todolanna. Jadi masama dinasadari uso-uso maka parbegu diurat ni si Isai, na pinatiddang bahe partonggol dia kabangso. Jala pangulunan na do hamuliaon, ima sahatna. Selamat tau baru parhuriau madihita salhutna. Iwa tu hamu namang doit inang buah sahudok selamat tahun baru. Apa tu kan? Jadi di hari Minggu ima akhir tahun gerejawi. Di sonari ima tahun baru gerejawi. Jadi dang tahun baru tahun kabisat. Amang dot inang turpukon ima sada baga-baga na di pasahat ni sejesaya tu bangsa Israel neng terbuang do penasida. Di pasahaton asa unang bangalului pangurupion tubang sono balga tubang sono gogo laho manudati sakap ni debata mabuan na sida tu habuangan buasa na sida terbuang justru di somman waing Yesaya mengingatkan kembali ala ni dosa nasida jala nasida say mangalului dang mangalului dalan conok musetu debata alai justru manudal sia debata marhite mangalulupui pangurupion tu bangson asing. Alani di topik minggu manang di topik jamita di bagasan tikyon raja ni hadameon naneng roy iman waeng di baga-bagahon si Yesaya
tu bangsa Israel na Roma Raja Hadameoni. Atong marhitihatan ni debata di bagasan tikyon, adong tuluhal na neng pasahaton na tuhita, salut na. Isema Raja ni Hadameoni, na parjulo Raja di Hadameoni, ima Raja na patubuhon pakirimon di tonga-tonga ni Hagaliotta. Di ayat sada, takas didok disi, dungi ruar masada tunas sian tukko ni si Isai, jala marparbue sada tubis na tubus sian uratna. Didok ruar masada tunas sian tukko, didok tunas, jadi moloh yahi tamamereng hau na ditaba, sian hau na ditabon, haruar mamu setumbuhan baru. Tumbuhan baru ini bakal menjadi pohon dan bisa berbuah. Jadi digobar hodo bangsa Israel majalo pangrupion sian tunas sian tukonis Isai. Ini adalah tentang pengharapan mesianis bahwa bangsa Israel harus menantikan paimahon ima si palua na adong di diri ni Yesus. Di papatar mah molo didok tunas naruar sian tuko berarti amang dot inang bodo diputar debata sada keadaan di perngoluan ni jolma. Bodo diputar debata sada keadaan di bangsa Israel natar buang natar gogot diubah debata gabe bangsa natar pasu-pasu na sida malorosi palue. Las omman waing turpuk nalaho mangalehon pakirimot tuhita amang dot inang di tonga-tonga ni situasi na taadopi di bagasan tikyon. Ahaman waing na taadopi na mabek kita olo tumatangis. Ahaman na mabek kita waing gale. Ahaman waing na mabek kita tarilu-ilu di bagasan ngoluta. Sipata mga sumanga kita dada ala naswadong si panganon ala yalan di tekanan. Ahaman waing na diadopi ni keluarga muda na paimay-mahon haroron ni dakdana. Ahaman waing na di pikirannya kana tua-tua na mabain na sida martangi yang aledang marnaro tangi yang alus ni tangi yang adong dohalak amang dot inang tiki mengadopi masalah, melarikan diri dari masalah, melarikan diri dari Tuhan. Tadi adong doha sada ujah buku taringo tu hasomalan ni singa. Molo hasomalan ni singa ninna molo mangalului mangsa iku berdua dolau, jantan dan betina. Jadi jantan akan mengambil membuat inganan dopak timur, betina dopak utara. Artinya dang nasehok di timur do utara alai songoni makiadan nasida. Dungi roman nong jantan dibain ibana maswarana. Muje molong dibereng ibana, dibereng nasida mangsa. Diba merawang ma singaon. Jadi mangsa molo isarana jantanon merawang sian timur. Biasana mangsa akan berlari melarikan diri madaudo sian timuron ikolai bana tu utara. Ala di utara ngapai mahon singa betinaon. Ujungna mangsaon ditiki maporus ibana sian suara nagumogon sian masalon dia justru masuk kepada terkaman dan kepada kematian. Jok do hita songoni. Ditiki menghadapi masalah di bagasan ngoluta lari sian masalah. Tertinggal hon masalah. Apa justru songon hatan ini debata diturpuk di bagasan tikyon. Tunggul hau na ditabai di paro debatasi ni tunas jawaban. Kecenderungan kita maporus sian masalah alai justru dang selesai masalah. Ima namasa di ngoluta. Amang dut inang warahum mahita dakwoto manang napiga presek kita narosyak kuta. Jadi molo tau 10-an depak hutanami tapanuli daerah miskin dui. Alain nang pe daerah miskin dang gabi tumoru pakirimon manang tumoru semangat lau papurhaton yanakon. Jadi adong do ide nama cai wingot na pabuahon gobaran ni situasi ni perngoluan ekonomi di halak Batak dapat tapanuli. Di dok songnon. Boa sa sai tangiso
aso songgo poko inang pangitubu inang nauli lagu ape hontangan mi tu si maju cuki mama sumasuau di pardalanaki ai so tartaon be siu beyon namale ai tung so boy bei anggo gogo ni hau mai ima dang tartau be anggo gogo ni hau mai alai amang dot inang apakah mereka patah semangat daun borhat adong masalah di tengah-tengah ni keluarga di tengah-tengah ni perkerejuan jalan yang terbaik bukan meninggalkan selesaikan alasiani boido diputar Jehovah boido diputar debata masalai justru gabe pasu-pasu di parngoluatta dan ini omma baga-baga ni debata tu bangsa Israel do tuita di bagasan tikion hidup ben namang dot inang gedeta nomor 400 betul wi kan saya do pasu pasum tongo sonmu ido dido katami suru tondim nabadia usur maban rohaki hagogo onmu songgop matu rohakon unang sayholan manetek dok gohi sadok rohakon ahaman waeng nama bek kamu amang dot inang kehilangan harapan di ngolum ahaman waeng nama bek kita tarilu di bagasan ngolutta hatani debata di bagasan tikyon unang tapaloas hangalutoni manakup pakirimota ala nungaro debata marhiti anakna Tuhan Yesus Kristus arorotita ala nungaro anakna Tuhan Yesus Kristus di bagasan tikyon patoguhon pakirimota molo busuk manang mate pakirimota ala ni sahit manang molo mate manang busuk pakirimota ala ni soada na boy mabakita marlas ni roha manang ala madele hita manang ala marsa kita hicat ma hehe ma ngaro Tuhane ibadah do raja ni hadamiyoni Tuhan tidak menjanjikan keadaan selalu baik-baik saja. Alai dina sodengganipe rodo pasu-pasu ni debata. Jadi amang dot inang kami pidasian Samarinda do Pulau Gebang. Jadi Pulau Gebang itu adalah jemaat dang napau rohnau maaf amang dot inang. Jemaat marginal. Keadaan ekonomi yang sulit. Jadi molopid di bahasa Samarinda topu tu jemaat marginal boidona di sada sisi tertekan alai hudok masongonon alai adok manukuna bahasa wihu tetap semangat di si melayani nina hudok sonon saru pada Tuhan Yesus di Samarinda dohot di HKBP Marturia Pulau Gebang artinya saru pada Tuhan Yesus ditiki sonak kita dohot ditiki dang sonang itu pengharapan kita. Napa dua kon? Anong polo molo pagajaku gabi modhodok kamu kan? Abi lagi tahu. Tahu astion, au tahu udah badi garison. Marasi. Cia nabe dang mabengali ada mak tahu do. Jadi naik tingkat dui betong. Napa dua kon? Marhiti hatan ni debata di bagasan tikyon. Raja Hademeyoni ima raja na disonggopan ni debata. Di ayat 2. Jadi songgop matibana tod dini Jehovah, tod dini habisuhot dohot habistaran, tod dini panuturio dohot hagogoan, tod dini parbinotoan dohot biar maradopon Jehovah. Di raja naneng roi, di pasonggop debata, tod di na soadong di portibion, tod di
ni Jehovah di lehon. Ala debata di bana. Yesus nata tomu-tomu marhite pesta Natal do marhite harorona na paduhalihon. Jesusi ima debatadoi. Di ibana toddi habisuhod do hapistaran. Dali di molo didok toddi habisuhod do hapistaran berbeda do sian hamalon. Godang do jolma malo ale belum tentu bisuk do pistar. Ala godang do halak na malo ma pamang do inang dang na manudati akana godang titel. Godang do nong tibo titel na ale ketika ro masalah tu ibana justru ibana tertekan adong do nasahat tu na pagohon hosana. Malodo. Alai sai di patujulo hamalon na ale lupa ma mengisi rohana todina. Hidup benna orang yang terlalu sering bosan, hati-hati amang dan inang. Peringatan, jangan-jangan juga nong kosong do todina. Kosong rohana. Boy do hita tertekan, boy manusiawi di. Alai molo tertekak kita, gabi terus mabe kita madele, berarti ada yang harus diisi di bagasan rohata. Alani dia rahon turpu koma jalo matodi habisoni sian napuna todi ima debata. Dido todi panuturio dot hagogon. Anggo hita los tainu pe multivitamin sampai 10 macam. Lau pe hita mar aerobik, laos tapanga pe si panganon godang doh rasa yang berbeda-beda. Doh pangalopan na berbeda-beda, anggo halagalioni songgop do tu pamatangta. Songgop do tu dirita. Alai amang dot inang ditikki songot si Paulus ma, ilo ibana. Di hagalio kido margogo. Molo gali hita asabui margogo nang pe pamatangon gali alam batua rona mama sahid. Sedangkan amang dot inang umur 42 nggak mulai rosahid. Alam memang manusiawi di. Masa 40 adalah masa memasuki fase tua. Ima, hobartu kesehatan nina. Ngalam morbe, hai pason. Alani unang marasa kita molo ngalam tabba umur rosahit. Alam manusiawi di nina. Alai molo taadu pipi hagalion alani parsahiton didok boy do hita margogo. Boydo hita tetap bersuka cita. Molo tapangido hagogo sia debata madalani hagalioni. Didok di bagasan tikyon tod di parbinotoan dohot biar maradopo Jehovah. Ikut tajalo di. Biar maradopo Jehovah tidak datang dari diri sendiri. Tidak. Biar maradopo Jehovah dang na alana taringo tu molo pajupa hita debata martabu ni daw. Ale biar maradopo Jehovah itu adalah tentang maka holongi debata. Dang boy sediritai. Ale kona tajalo to di debata asa boy tarulo kitai dungi boy mata holongi dirita. Halak nama kaholongi debata holongan ni do dirina. Ala gudang do halak nuang amang do inang mempercantik diri tetapi lupa mengasihi diri. Hodoi hidup tong. Saya dibabagak-bagak dirina, adong sampai sulam alis. Ali adong doa mati sulam alis, waktu ngacik ramu tuau. Boy do tak percantik diri, tadang salah, tadang dosa. Tapi jangan lupa untuk belajar mengasihi diri. Bahwa mengasihi diri, marhite nama jalo nadong di diri niba. Tajalo. Dang na kebetulan amang dot inang obuk takariting walang nakariting obuk nadong nakariting obuk nasongna itu tidak kebetulan molo dong pe siak kita amang dot inang alisna otik songonau itu tidak kebetulan. Jadi ganu ise halak nama-nama itu dirina di luar nang binani debata hati-hati. Audang na mengancam. Alanya
apa yang Tuhan berikan di dalam diri kita, itu bukan kebetulan. Allah merancangnya. Tengok dona di si Jeremia, di bortia dope, nunggah hutad dahoni na debata. Berarti, tang asal hadir kita di Portibion. Tang na kebetulan kita di Portibion. Alani dua mang dot inang tajalom mang. Siad debata, todi mabiar tu debata, asaboy hita, makalongi dirita, makalongi dongata, do makalongi debata. Na perpudi, marhiti-hata ni debata di bagasan tikyon, hidup, Raja Hadamion, mabuan perdamaian, tutonga-tonga di Portibion. Di ayat pitu, diat onom dohot pitu, di sima maringan gopul di labung di biru-biru, jala maggopang babiyat di labung di habing, jala tapak do anak ni lobu, babiyat dohot pinahan na pinamokmok, jala dana na mek marmahan na sida. Dison adong tabereng tolu binatang predator. Di gopul, babiyat, jala dido muse singa, hewan predator don. Pemakan daging, pemangsa binatang donganna. Dison digobarhon justru molongaroh Raja Hadamioni boy diputar debata di padengga debata. Gabe mardongam ma didok naking gopul do biru-biru. Babiat do tabing. Anak nilobu, babiat do pinahan na pinabokmok. Jalat dido na perpudi dana na mek marmahat nasida. Dana na mek justru anak yang masih bergantung kepada air susu ibunya marmahani akka predator. Di pai baru, di pauba, debata. Dido muse rak macapal malobu doh babiat jala tapak modom akka anak nabi jala panganon di singa duhut jala poso-poso marmiam-miam di labung ruang di ulok dari di taman Eden ulok do na mangarahos si Adam do mangarahos si Hawa mardosa mamangan perbuen ni hau nadong di taman Edeni. Ale justru dung roha Raja ni Hadamioni justru didok dison gabe mardongam ma ulo dari doho danak doho jolma. Dangadong dison nagogo doho nagali. Ala nagogo doho nagali raphudul. Dangadong dison sistem kasta na pogos doho namora. Ala rap saurdo do nasida di pasu-pasu debata. Asa marhiti-hatan di debata di bagasan tikyon. Molo di pai baru debata Portibion. Molo ro Raja Hadamioni mabain salhutna gabi sarap sarupa di edopan di debata. Dangadong na gabi korban. Dangadong na gabi penguasa. Los jarahon atpen na parjolom mahita. Itape ikobui mabuat dame di tengah-tengah di Portibion. Ale buhame hita mabuat dame di tengah-tengah di Portibion. Berbeda do paruma itu si matua. Berbeda do yanak konna tua makna do tua pakna. Berbeda do amatta do inatta. Na lucu namang do tinang berbedai amatta do inatta. Dang bui di parami do tangiang. Alai di padami on ise do hula-hula na. Jadi dakwota nakya ibigi hamu amangon ilustrasyon cerita. Molong yang happy bagi hamu pengot to mamuse. Dina sada tikki marbadai ma amat tado inat tadi sada bagus. Jadi di nomor badon nasida biasa nih natot do para dia si panganon ya maton. Para dia si inumon na. Alai dianggo dina sadari tung digoit tian harwa rohani naton dangi pada dibe. Togo marwana. Sadari 2 hari, 3 hari, 4 hari. Ngaroa yang nakon na ngasih martangyangi ganuk manugut maradop po namat tado inatom.
dang mardana bay na sida. Jadi di sadatiki baroma hula-hula na ito ni inatay. Ay di jabu doha mulai inna. Di jabu neng manuru aladong ulon niya matay neng manuru inatay marbada. Dangolo talu ikon morang do naruhana dang mungkin na gabi talu ina matay. Bahiro ate itu tuki bukamu jo bagason. Jadi aku baru naingon senaruhana dokorone nate angge nate cuek ulang mo songoni. Jadi hapi sampai tuluhali sarigora tor di tadi na toma suara ni ibotona doi. Bah na pitor dia la putih bana ibu kama pituan. Udul ma di ba rap udul malaki roma mate. Je dung ro amate boy ma pakat ma. Ujung naga binata ina amate do. Ban sinu monilane tulayon ba si panganoni. Olo pema gabi boy mar syatuan. Jadi gudang do halak batak dang boy di padame hatani de bata. Ale molo hula-hula na padame hon boy. Ale dang kita sonikan? Daw. Ido tua ni mamole ate madi Tuhan. Jadi di somman wae. Bohado hita membuat damai. Baradopon rumah tangga. Baradopon yana kota. Bohado hita mardinggan maradopon yana kota. Jemolo lam solo beda danak marmeam manang betah di Jabu. Jangan-jangan rumah juga sudah jadi hell. Iya kan? Na Jepang na di si mungkin dang mabe nyama be ibana. Dang nyama be ibana mungkin Holanda muru amate tu nate. Aleng mulusian siap pardepakanot tahun akan nabur juro kama di urion. Iya kan? Akai na piso nak nabur juro tong mulai atema. Bohado danak di bagasan tikyon dipergogoi akka keluarga na dame. Adong madok sonon amang inang. Jadi generasi sekarang katanya generasi lunak, manang generasi strawberry. Gampang menyerah terhadap masalah. Gampang tidak peduli. Gampang tidak peka. Bahkan waeng mulai perlakuamu amang dot inang akayanak kote gabi herana sida nama marlomo-lomo di tongan di Jabuta. Mangape ikon naniojor dohok tangan. Molodang cocok di rohana justru suarana no tibbo. Gabi ibana nama marlomo-lomo molodang cocok di rohana tinggal hononna. Nuaing bohado mabenda sida mulak tutongan di bagasta. Ikon tajakon ikot tajalo marajan ya di hadamanui habisuhon parbinotoan jala ikot tapadame di tongani bagasta mulak tu debata. Kembalilah kepada Allah. Tong maritihata ni debata di bagasan tikyon ibaga-baga ni debata. Dihita salhut na doi. Di tonga di bagasta doi. Molot adu pipe manang ahana masa di ngulutna. Unang maporos ya kita. Unang maporos sita sia debata. Didok omma pangujungi ingot tamu ate emang do inang ayaton. Yesaya 7 ayat sia. Molo sopor sea hamu dang tagamon hot hamu. Molo sopor sea hamu dang tagamon hot hamu. Amin. Alia manami na di banu gicang moleate dohot puji-pujian di pasahat rohanami tuho di hakolongan ni roham dohot didenggan ni basam. Nambar budu-budu hami na parorot ngulu nami satro di tikyon. Nunga hojalo hami bagabagam nang marsaringar marhiti turpuk sadarion. Hodo raja di hadameon. Nama buat dame tutonga-tonga ni portibion. Nama ngalehon roham dirim tuhami. Asa gabi hoha parusan nami. Molo godang pe hamolon, molo godang pe ilu-ilu, molo godang pe beban, molo godang pelas ni roha. Tuk doho Tuhan debata, majalo jala makaul hami, maniop kami, asa unang busisau kami mengadopi paranguluanon. Tong pasu-pasu masu di ruas ni uriam, pasu-pasu akan di di tangan na, pasu-pasu akka pergumulan na, pasu-pasu ganup rumah tangga,
napaimahon haroron didakdanak. Dia kana marsait leo matuhan hamalumon. Dia kana madate, dia kana gali, dia kana tarilu. Apo si ilu-ilu na sida. Dia kana gali di bagasan tikyo pergogoy matuhan. Dia ka na marlas ni roha ala tabba ni umur. Salam ajar na sida maka malatiw dengan ibasan. Dia ka na marlas ni roha ala ni ulang tahun pernikahan. Salam masya holong ama ganup ama dohot ina. Ito nga ni bagas na sida. Pasu-pasu ma Tuhan sudi ruas ni huriam. Di sudi akka na mga dopi parsahiton leo mahamalumon. Di akka napaimahon ulaon telehom ma. Upa kung pami mangulu nami tuho sesama Tuhan dosa nami asatung tamaham gabi anak kon pangasawan Kristus Jesus martangya kami tuho. Amin. Salah somahatan ni debata marite na marid dihita huhut pasahaton songon tada ni pangurupiota tua kadongata na di Cianjur.
rasa bangot rohata ban magababai itu hata naroi. Tatangnya koma peleta, ali debata amanami na di banua gijang, kodo harorwan ni salut silehol-lehon na dinggan dot na saulibasa na mauliutus. Upasat kami masian na nilihom itu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jalara moti asa uparasyak kami pilihanon, pati bulhon harajon mo di tonga-tonga di huriam dot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim, asalam utadda hami godang ni silehol-lehom itu ham. Asalam girgir hami madok moleate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sana nilehoni tondirugi pamataku osaduhut gogoki budi saluhut artaku upasahat ituho nason satok Ale Tuhan debata amanami rodi saliling nililingna. Moleate marohanami tuho ala diramoti ho hami di bagasan tahun parhuriaon nong salpui. Asini roham dona pasahaton hami tu bagasan tahun nai baruom. Hida hami di bagasan nasa tahun ni denggan ni basam. Buas doho mangalehon barita na uli tu hami. Asamardame jalan marhasonangan rohanami. Kita hodo bilangan ni akana porsea akana burju mangoloi hatam. Di pergogoi hodo akana porsea dohot na posom akana mamaritahon habal gomu di tonga-tonga ni huriam. Tung na soha bilangan do sude denggan ni basam nasa tahun ni. Siap minggu tu minggu, siap bulan tu bulan, saat ro di sadarion. Di baheni hupuji hami maguarmo, jalo pasang apami maho. Saya gonggomi jala pasu-pasu manang huriami. Tabai maganu pari toropnya kana prosia namar holong ni roha diho. Saya pararat maharajomu di tano batakodo di sadok puloon. Saya ramoti huriam asa unang saut tahini parjahat. Na mga bati hararat ni harajomu. Saya unang luas suriam disusai, digaori manang dileay. Ramoti makana pinilikmu, kay masaha Tuhan nguluan. Saya ramoti masudi na posom na mamaritahon barita na uli. Saya jauh makasi pelebegu dohok parugamo na asing, asa dohok na sida pasangapok guarmu. Saya ramoti jala parbadiai mahuriam sahat rodi haroro ni Tuhan nami, Yesus Kristus. Amen. Alia manami na di banua gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya romaharajonmu. Saya saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togiot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hamu. Disodakon Tuhan debatama bohina Tuhan jala si marohana mida. Idopakon Tuhan debatama bohina tuho. Ala dipasorhon madamena tu imuna. Selamat Advent.
diki ay nang ditebus Yesus. Walaupun lupa diki ay nang ditebus Yesus, namun sudah digimai selas rohaku mandoki sorang tinggi menjepang Yesus Tuhaki tundi nama ngajariam tarbaik marlas ni rohaau sorang tinggi menjepang Yesus Tuhaki. Holong rohaki tung nasoboy bimagoi matanaro manatapa pinggol na tu mangihona sorang tinggi menjepang Yesus Tuhan.